Iyan olode Mamuni Buddho Vihar, Mizoram, Kamalanagar, India. Ecche olode 29 October 2025 sal. Agedi ekbar ecchong, iyot ekbar dibolla olo Mamuni Buddho Vihar. Ei biharan CADC Kamalanagar-o ekkere bajaro hai. Ei biharor oddokko sroddheyo Kusula Priyo Mahathero Bhante. Iyan olode mo picchedi jini degor, iyan olode bairedi ben goro se hai ei. Iyan olode tara bekkan phulloi decoration gocchon. Ei tomare degongor, bojan dol oye. Ei sroddhaban punnartigun, iyan olode tarar ben goran. Iyot olode bhante dagi bujibak bhikkhu songhoi. Te jiyan degor ei indi olode ben bunibak esi. Ei iyan tara ben goran dole guri sajeyon. Te iyan olode tarar desona goran, jiyot tara kothin sibor dan guribak, siyan dole guri sajeyon ei. Kothin sibor dan ben buno arambo ole mui tomare video ani degebar chesta gorim. Bekkune mo Dhormo Alo YouTube channel-o subscribe goccho. Sabbe satta sukhita hontu.